Цхьа къонах веанера вай пайхамарна тӀе, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду иза, Муслимс далийна а долуш. Цо элира-кх: «Я Расулаллахь, хӀай АллахӀан элча, ма лакъиту мин Ӏакърабин ладагӀатни ал-барихьа». Селхана цхьана гезго, стулоца кӀезиг ю-кх иза, скорпион. Цо къовсийра-кх со, хӀай Делан элча, элира цо. ТӀаккха элира-кх Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ама лав къулта хьина амсайта: аӀузу би калиматиллахи ттаммати мин шарри ма халакъ, лам тадуррака», аьлла. Ахь аьллехьара хьо суьйранга ваьлча: «АӀузу би калиматиллахи ттаммати мин шарри ма халакъ», олуш долу дешнаш ахь аьллехьара, лам тадуррака, хьуна цхьа зе дина хир ма дацара цо аьлла. Иштта кхечу хьадисехь дийцина-кх Абу ХӀурайрас, иштта Муслимс, Ахьмадс, Ибн Мажахс цара дийцина хьадис ду иза: «Ман къала хьина юмси саласа марратин», ша суьйранга ваьлча, кхузза аьлларг мила валахь, «АӀузу би калиматиллахи ттаммати мин шарри ма халакъ», олуш долу дешнаш аьлларг мила валахь, «лам ядурраху ладгӀату хьаййатин фи тилкал лайла». Текхаргий я гезгий цхьанний дӀовшо зе дийр ма дац цунна оцу буьйсанна, аьлла-кх вай пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам.